Кӧзідімнер прайзына. Минің адым Юля. Мының алнында апсахтар ағда сурыҷаңнар: син кемнің палазызың? Амды мин сағынчам сірерге чоохтап пирерге, кемнің мин палазызым. 2 чыл мының алнында Ағбандағы архивте мин ағамның автобиографиязын тап алғам. Анда ол позының холынаң, орыс тілінең, позының автобиография пас салған 1940 чылда. Вот, анда хынығ, нойма анда хынығ, ол орыс тілінең, грамматический ошибкалар пірдее чоғыл. А 40 чылда кізілер пілбеен, тадар кізілер пілбеен орыс чоохтанғаннар орыс тілінең, а ол пас салған орыс тілінең. Минің ағамның ады Алексей Николаевич Чугдыжеков, ол 1909 чылда тӧреен. Мин аны кӧрбеем. Аның пабазы Николай Сергеевич Чугдыжеков, ол тӧреен 1874 чылда, сӧбіреде тоғыс пала полған, паза ікі тоғысчы чуртағҷы. Олар кӧп маллар тутханнар, пай полғаннар, аның ӱчӱн 1930, я, 30 чылда оларны ызыбысханнар Иркутск аймағынзар, Нижнеудинсксер. Вот, прай нимелерін пылазып алғаннар олар. Минің ағам уғаа хыйға кізі полған. Ол тоосхан читі класс, ам мин тархын пілчем, ӱс класс полған тикке, а пасха класстар ахча ӱчӱн тӧлирге кирек полған. Ол колхозта, почтада пастых полған, тоғынған, пастых тоғынған Асхыс аймағында. Анаң ол ӱгретчі полған. Тайҷамның пабазы Филипп Чучунов, тадар ады полған минің ағамның Кӧкетай. Кӧкетай, аның харахтары кӧк полҷаң. Іҷемнің пабазы Филипп Чучунов, тадар ады Албанҷы полған, ол аңҷы полған. Ол, аның позының ады паза ат соры полған. Иди ол Минусинсктең Абазазар арағы садығға тарт чӧрҷең. Минусинскте полған арағы завод 19 векте, 19 векте. Вот, иди ол ахча тоғынған, ахча иди. Чолда сухтар, карчактар турғыс салҷаң, нандыра айланчатса, ол карчактар сыныхтаҷаң. Иди ол ибзер палых паза ахча ағылҷаң. Ағылҷаң, я, ағылҷаң. Ну и мы ещё, позым мин Ағбанда ӧскем, 1997 чылда школаны тоосхам, соонаң мин ХГУ-зар психология, педагогика факультедіде кірібіскем. Анаң мин Москвазар чӧрібіскем. Анда мин 2 чыл тоғынғам, тоғынғам мин пасхаларын школаның тіллері, анда ӱгретчі полғам пасха-пасха хазналардаң, США-даң, Канаданаң, мин анаң хада англия тілінең ӱгреткем. Соонаң мин айланғам Апанзар. Анаң мин паламнаң хада Питерзер парыбысхам, анда мин 4 чыл чуртаам, тоғынғам, музейлерҷе чӧргем, тузым тикке хоратпаам. Кӧмес Казаньда тоғынғам. Казаньда хынығ, анда татар чон позының тілінең мағат пілчеттілер. А мин логистика компаниязында тоғынчам. Минің кӧп хобби пар. Позының тілінең ӱгренерге, тархын ӱгренерге, хығырарға, великтең чӧрерге. Мин ам сағынчам сірерге кибеліс хығырарға, Валерий Майнашев, «Ирбен от». Ирбен от. Кӧрген хал сарығ тағ аразы, чалғызаң чазағ міне парчам. Тустар чызы, ирбен от чызы, чӱрегіме пазох соғлапчам. Ноға-да мағаа пілдірілче, пу чирде мин чалғызаң назым, адайда пірдее ӧрбинче, чоғыл пірдее кізі. Алай мині прайзы тастады, хайзы-хайзы тустаң ағылахха. Харағыма пурунғы тусты, чӱрегіме ізі чох уғаа. Хайдағ даа ползам тастабыңар, мин дее сірерлезім олох. Эй, пір тустағы туған нанҷылар, піс чуртирбыс, ӧлербіс хадох. Пастырчам мин ирбен от чисти, чӱрегіме ізі чох уғаа, сынап ундутсарғам чіли хайзы-хайзы тустаң ағылахха. Че мына тигірнің кӧк позын самолёт сылда чіли талапча. О, амда минің тузым, чӱреем пазох амырапча. Че, Юля, алғыс сағаа.